Baengh orn mienh muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv aengx buangh taux yie. Ih zanc naaiv yie yiem mungv oc. Ih zanc naaiv wuov cie wuov haaix mbui gorx orqc. Liuz yie gorngv yie mingh nziaauc wuov ndiev Zingh Maih Mungv nor, liuz yie aengx ziux deix video dorh jienv mienh muoz-doic ceix yie mingh nziaauc oc. Ih zanc naaiv yie yiem Zingh Maih nor mv baac mv zeiz gu'nyuoz mungv orqc. Yie mingh Zingh Maih naaic yie oix zuqc aengx bieqc cie ziangh norm ziangh hoc nor, mv baac lauh nyei orqc. Liuz cingx daaih taux wuov Zingh Maih Mungv. Liuz yie mingh Zingh Maih wuov zoux nyungc oc. Yie mingh zoux wuov naaiv sou orqc. Sou mbuo mingh wuov nyeic guoqv wuov haaix naaic mbuo zuqc maaih sou. Liuz nyei sou ih zanc naaiv nzengc ziangh hoc orqc. Liuz yie aengx mingh zoux sou. Daaih yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh caux yie nziaauc mungv liuz yie aengx dorh mienh muoz-doic mingh mangc gaax yie zoux sou mingh nyeic guoqv nyei sou naaic, yie mingh zoux haaix norm dorngx orqc, hnangv haaix nor zoux gan jienv daaih oc. Yie dorh jienv mienh muoz-doic mingh nziaauc Zingh Maih Mungv. Ih zanc naaiv yie zuqc bieqc naaiv cie, cie yangh hnangv nor naaiv mingh oc. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo. I think there's a reason, though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time is how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it 'cause of sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, grow hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie daaih taux wuov ศูนย์ราชการเชียงใหม่ daaih oc. Yie daaih yie oix zuqc bieqc wuov i douc cie, bieqc taux wuov Zingh Maih Mungv liuz aengx bieqc daaih naaiv. Ih zanc norm dorngx naaiv yiem wuov Mae Lim oc. Ih zanc yie taux daaih nzunc nor mbuo bieqc gu'nyuoz mingh zoux sou aqv oc. Daaih gan jienv daaih oc. Yie ziux deix bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc naaiv mbuo zuqc yangh jauv bieqc gu'nyuoz orqc. Naaiv yie bieqc wuov cie, cie dorc naaic yie oix zuqc yangh jauv. Gorngv hnangv ninh mbuo wuov geh cie daaih, ninh mbuo kapv cie daaih nor, ninh mbuo wuov maaih cie wuov orqc, maaih cie niouv daaih wuov nor, ninh mbuo ganh niouv jienv bieqc oc. Ih zanc naaiv aengx bieqc mingh huaav go nyei. Ndiangx camv gorx. Ih zanc naaiv zuqc aengx mingh go deix dien nyei. Huaav bung o haic, lomc o, laangh gorx, benx lomc benx ndiangx camv gorx. Ih zanc mbuo buatc jiex huaav biauv hlo nyei naaic, yie mingh deix dorngx. Ih zanc naaiv yie aengx yangh daaih fatv deix lo, aav lamh deix taux aqv. Wuov huaav bung naaic wuov geh cie daaih wuov, kapv cie daaih wuov haic, ganh nyei cie haic nor dingh wuov huaav, wuov huaav deix dorngx naaic, dorngx dingh cie camv gorx. Liuz yie mingh wuov oc, yie mingh wuov norm biauv. Aav lamh deix taux aqv, fatv deix loh. Ih zanc naaiv yie daaih taux norm biauv daaih. Norm biauv naaiv benx ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ oc. Yie daaih zoux sou, yie zuqc bieqc gu'nyuoz naaiv ศาลากลาง naaiv mingh zoux. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie aengx yangh cuotv naaiv daaih oc. A'jangv yie bieqc gu'nyuoz ศาลากลาง wuov, ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ wuov orqc. Yie bieqc gu'nyuoz liuz, yie aengx cuotv taux naaiv daaih liuz, yie oix mbuox mienh muoz-doic gorngv, yie daaih dorngc dorngx nor oc. Yie daaih mv zuqc. Dongh wuov mba'hnoi yie zoux naaiv passport daauh nzunc naaiv, yie daaih norm dorngx orqc, ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ naaiv. Liuz ih zanc naaiv nyei passport nzengc liuz, yie aengx daaih. Janx ninh mbuo gorngv ninh mbuo suiv dorngx yaac nor. Yie daaih gorngv mv zuqc, ninh mbuo gorngv yie, ninh mbuo suiv dorngx yaac, ninh mbuo mv tengx zoux, ninh mbuo mv tengx yiem norm dorngx zoux nor orqc, ninh mbuo aengx mingh yiem wuov huaav, wuov ศูนย์ประชุมนานาชาติ nor wuov oc. Daaih mienh muoz-doic aengx gan jienv yie mingh lorz gaax, lorz duqv buatc nyei fai, duqv zoux nyei fai. Ih hnoi yie duqv zoux sou nyei fai mv duqv zoux, gan jienv yie daaih mangc gaax oc. Naaiv yie aengx bieqc jienv cie mingh ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติ จังหวัดเชียงใหม่ oc. Naaiv ninh mbuo tiuv daaih naaiv go gorx. ต่อเจ้า จองออนไลน์มาไหมคะ บ่ได้จองเจ้า เอา 5 ปี 10 ปีคะ เอา 5 ปี 5 ปีเนาะ เดี๋ยวกรอกข้อมูลก่อน แล้วค่อยกลับมานะคะ ประกาศทุกโต๊ะเลย มีทุกโต๊ะเลยเจ้า เจ้า ขอบคุณเจ้า เอาเลยค่ะ นั่งรอคิวแป๊บนึงนะ ขอบคุณเจ้า เจ้า เชิญหมายเลข B0031 ที่ช่อง 4 ค่ะ Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie zoux ziangx yaac oc. Yie bieqc mingh zoux ziangx wuov sou wuov หนังสือเดินทาง passport nor wuov yie zoux ziangx nyei orqc. Yie mv hiuv duqv, yie laaic daaih gorngv yiem wuov loz-dorngx dongh mba'hnoi wuov yie daaih zoux wuov nor orqc. Yie daaih zoux dongh wuov mba'hnoi duqv 5 hnyangx lorqc, mv baac dongh naaic naaic yie zoux wuov yiem ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ orqc. Liuz yie ih hnoi naaiv yie mingh taux naaic ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ janx ninh mbuo gorngv, Ov, suiv dorngx aqv nor. Liuz yie aengx daaih dongh wuov janx mbuox wuov orqc, janx mbuox gorngv yiem norm dorngx. Norm dorngx naaiv heuc wuov ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ nor oc. Mienh muoz-doic aac, gorngv mienh muoz-doic haaix dauh yiem naaiv Zingh Maaic fai yiem nitv fatv oix haaix fai gorngv oix daaih zoux wuov sou หนังสือเดินทาง orqc, passport nor wuov nor daaih naaiv oc. Liuz zoux หนังสือเดินทาง naaic mv baac maaih ziex norm dorngx nyei orqc. Mbuo yiem nitv fatv haaix nor mbuo mingh naaic zoux. Ih zanc naaiv yie yiem Zingh Maaic orqc, yie daaih naaiv zoux, yie zoux ziangx nyei loh. Liuz yie zoux 10 hnyangx orqc, 10 hnyangx naaic janx ninh mbuo nongc wuov 1000 taux 500 baht oc. Liuz aengx ninh mbuo aengx gorngv ninh mbuo juic sou nzuonx mbuo nyei biauv, ninh mbuo ganh juic naaic orqc. Liuz mbuo aengx cuotv dongh wuov juic sou naaic 40 baht. Liuz ih hnoi naaiv nor yie cuotv zuqc 1540 baht. Ih zanc naaiv yie ziux deix naaiv, yie daaih zoux sou naaiv nyei dorngx bun mienh muoz-doic mangc. Ih zanc norm dorngx naaiv ninh mbuo heuc wuov ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติจังหวัดเชียงใหม่ nor oc. Naaiv jangv gorx, mbuo bieqc daaih naaiv, mbuo bieqc daaih nzunc naaiv nor mbuo haih dorngc jauv nyei. Jangv gorx. Naaiv wuov, yie nor daaih taux yie maiv doic mingh haaix ndau, saau go maiv doic dorngc jauv ba'laqc jangv haic. Jangv gorx. Cingx jangv yie bieqc gu'nyuoz mingh zoux sou naaic yie bieqc wuov haav bung wuov oc, bieqc mingh zoux. Ih zanc naaiv ga'nyiec naaiv jangv gorx. Ih zanc naaiv ninh mbuo benx dorngx wuov ninh mbuo จัดแสดงสินค้า wuov haic wuov orqc. Liuz nor ninh dorngx ninh jangv. Liuz zoux sou dorngx naaic ninh aengx gauh yaauc deix dongh wuov loz-dorngx wuov orqc. Yiem wuov huaav ศาลากลาง wuov naaic nor ninh hepc haic. Ninh hepc gorx daaih aqv, mienh wuov haaix janx nor haic mingh zoux sou nor, ninh aengx gauh donc deix. Ih zanc yiem naaiv naaiv ninh zoux aengx gauh siepv, siepv gorx daaih aqv, wuov ninh maaih janx camv liuz aengx dorngx aengx jangv orqc. Ih zanc naaiv yie mingh zuov cie nzuonx loh. Ih zanc naaiv yie daaih แวะ naaiv ตลาด oc. Ih zanc naaiv nor wuov lungh aanx aqv, lungh aav lamh aanx naaiv yie aengx dingh dangh naaiv ตลาด แวะ lorz hnaangx nyanc ndaangc liuz cingx daaih nzuonx orqc. Yie nzuonx nor yie zuqc aengx bieqc cie wuov benx ziangh norm ziangh hoc nyei lauh nyei daaih taux biauv yie lorz hnaangx nyanc ndaangc. Daaih yie dorh mienh muoz-doic mingh ziux wuov ตลาด mangc gaax gu'nyuoz ตลาด maaih haaix nyungc orqc. Norm ตลาด naaiv dongh wuov mba'hnoi yie ziux bun mienh muoz-doic mangc wuov oc, heuc wuov กาดหลวง nor wuov oc, benx domh gaax hlo jiex yiem naaiv Zingh Maix orqc, yiem naaiv gu'nyuoz Zingh Maix mungv. Yie aengx daaih ziux diqc dien bun mienh muoz-doic mangc orqc. Yie daaih naaiv nyanc lungh aanx. Daaih mienh muoz-doic daaih yie dorh mingh nziaauc wuov gu'nyuoz ตลาด oc daaih. Ih hnoi naaiv yie dorh daaih nziaauc hnangv oc, yie mv maaiz. Ih zanc norm ร้าน naaiv dongh wuov yie gorngv mbuox mienh muoz-doic naaiv, dongh wuov ndie ninh zaanc wuov orqc naaiv. Naaiv 1 metv naaic 23 norm mbaatv hnangv. Ndui buangv nzengc naaiv, naaiv yietc zungv naaiv 1 metv 23 hnangv oc. Naaiv ndaauv, Naaiv ninh ndie buangh ndaauv gau wuov oc. Ndie buangh ndaauv gau. Ih zanc mv deix naaiv mv baac 1 metv wuov 23 norm mbaatv hnangv zanc nyei. Ih zanc naaiv ninh ndie buangh ndaauv, ninh buangh ndaauv haic oc. Ih zanc naaiv, wuov, aengx gauh hlang mienh nyei naaiv. Naaiv nyungc ndie hnangv nor. Naaiv dorh mingh zoux mungh dangx mv baac duqv nyei lorqc naaiv. Zoux mungh dangx nyei ndie oc. Mv bung naaiv mv baac wuov, 23 hnangv. Mbu'ziex norm dorngx yaac zanc gorx. Ih zanc norm dorngx mv ndui naaiv ninh aengx gauh hepc deix dien. Nyei wuov, ndie buangh, ndie buangh aengx gauh hepc dien naaiv, 1 metv 20 hnangv. Ndie baeqc yaac maaih, ndie siqv yaac maaih, camv gorx. Ih zanc naaiv yie guaih waeqv daaih nziaauc hnangv, yie daaih waeqv daaih maaiz wuov sim hnangv. Liuz ndie naaiv yie mv maaiz aqv. Maaiz daaih maaih nyei. Naaiv ndie baeqc naaiv mv baac 1 metv naaiv 20 hnangv. Naaiv ndie baeqc naaiv nor mbuo maaiz dorh mingh zoux sic jien nor, wuov yaauc lorqc mangc gaax. Wuov kaav maengx deix ndie hoz nyei wuov nzueic ga'daic wuov mv baac 1 metv naaiv 23 norm mbaatv hnangv. อันนี้กิโลนึง อันนี้กิโลครับ อันนี้กิโล อันนี้กึ่งโล อ๋อ อันนี้ 200 เองเนาะ ครับ อันนี้ 100 เจ้า Ih zanc naaiv yie bieqc naaiv ศาลเจ้ากวนอู buov dangh hung ndaangc oc. Liuz cingx daaih mingh nyanc hnaangx. Naaiv yie bieqc gu'nyuoz buov liuz hung cuotv daaih oc. Naaiv ศาลเจ้าพ่อกวนอู Mv nzunc nor yie mingh lorz hnaangx nyanc loh. เจ้า ใส่ถ้วยเจ้า เจ้า ใช่ เขาเปลี่ยนละ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie nyanc ziangx lu an nyei oc. Yie daaih waeqv naaiv ตลาด lorz hnaangx nyanc aqv. Liuz mv nzunc nor yie aengx bieqc jienv cie-dorc orqc, bieqc jienv cie nzuonx biauv aqv. Yie zuqc zueiz cie, mv baac maaih norm baav ziangh hoc nyei cingx daaih taux biauv oc. Ih zanc nyei nqa'haav nqaang dongh yie ziux jienv naaiv benx domh ndoqv oc. Hlo jangv gau. Mv diuh ndoqv naaiv hlo haic oc. Mv diuh ndoqv naaiv wuov yiem Zingh Maix orqc, heuc แม่น้ำปิง nor. Ih zanc mv gorngv hoc naaiv lungh duih mbiungc gorngv hoc liuz wuov wuom ngoi yangh nyei. Mv diuh ndoqv naaiv hlo haic oc. Hlo yaac hlo, ndo yaac ndo. Wuov huaav maengx wuov nor ninh maaih jiex jouh nyei, maaih jiex jouh jiex huaav bung nyei. Ih zanc naaiv wuom ngoi yangh nyei. Naaiv Zingh Maix nyei domh ndoqv oc. Mv diuh domh ndoqv naaiv yiem Zingh Maix, heuc แม่น้ำปิง nor. Liuz hitv dangh yie nzuonx nor, yie bieqc ndau norm cie oc, ndau norm cie yangh wuov. Bieqc ndau norm cie yangh nzuonx. Bieqc maaih wuov norm baav ziangh hoc nyei cingx daaih taux biauv oc. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take 'em. I try